kayo lasurang alun tantu denai maminta kesatuan buat sangko denai hanya singgah saja. De adora sudun sana sakampung sapa mainan karena koduyo mangko tapi jarang mantua asalai babudi menunu dalam nagari. Oh kayo lasurang alun tantu denai maminta kesatuan buruan sangko denai hanya singgah saja. De adora sudun sana sakampung sapa mainan salai babudi menunu dalam nagari. Aku gunung kayu balinda punya orang punya awak Jawa dari bencana. Dia anda bapiti tapi asalai babudi dalam nagari. Aku gunung kayu balinda punya orang punya awak Jawa dari bencana. Dia nabati tapi asalai babudi